Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kessú hotá hoitó mone hoór. Yián to kessú hóbora hóbori loiyóre zetará niki faiyí, etará loiyóre onorar muúntu aiccí. Arkanor zobinor bútore beci hál haliyot hóraf ói giyói. Ei hál haliyotore añára onora zeddúr niki kucíc gorí fari, eddúrore, eddúr loiyóre añárattún kucíc goríbolla kucíc gorá foribó. Ar faille fottí ekzone dua goríyum. Ehón ekkána gorí hóbor fúniladde, Aikkafor mazé kessú báiyain gáyali óiye dé dahá zar maramarit. Te iín endilla fottí din fottí din ór, mogor netor durbololla bóli, network nái bóli, yíanolla bóli Ruáingga koumor hóbor ókkol aái no farer, di no farer. Hás gorí Aikkafor mazé asé dé báiyaindólla yó, maa boinaindólla beggúnolla dua goríba. Éçe yó e hátgana, e hátgana arombó ókkol soledde yían dahá zar. Hás gorí aññí Aikkafor báiyaindóre e hotágan hoiyúm. Eçé añára onora social mediar mazé goijjai zodi mori zaigói yó, hañdi zodi mori zaigói yó, añárar ekkán bisaroré gorí faribó dé, gorí dibó dé, endilla duniyai mazé añárálla nái. Añára óiye dé ettór mozolum, ettór ocóhai. Kiyólla óiye dé? Añárar hássa gune. Añáráre ze Allaye toiyar goijjé, e Allaye ódode añáráre ódode tuañgor banai faittó noní. Añára tuañgor noó dé tolla, añárar bisaroré ókkol zone nodóribo. Honó uggúa maincóttu foicá hóri táile íbaré beggúne muhábbot goré, bondutái goré. Tóile añára Ruáingga koumottún endilla foicá hóri loi, don sompotti loi, male doulote añárattún nái dé tolla, añárar loiyóre honíkiye bondutái nogorér, ar añáráre honíkiye deí nofarér. Añárar bisar cóoce goittó nosár. Añáráttu ehón yiánoré endilla añára fiça hái hái zibon bór tákiyum né? Yá uggúa hotá nái. Añáráttu fiça háito mon nohoilé añáráttu foicá ola bana foribó, don doulot ola bana foribó. Don doulot ki? Añár gar bol, añár matár dhemak. Iín óiye dé duniyabi soledde rosom mozin, don doulot, ijjot adde córman. Tóile kiyá? Añárattún matár dhemak, gar bol, añár dhuáñ de ettór, matár dhemak óde añáttu thík asé, thík asé falla, aññí maiyafuain ó siní, morotfuain ó siní, thiañ foicá ó siní, ham ho gónta goillé ho thiañ faiyum de iín ó siní, añár matár dhemak óde thík asé falla, gaa ma bol óde asé, ho añáráre deiká nofaitto, deiká nofarér. Iín no. Añára aijjó foijjonto bekuf táki giyói de. Añára mori adde mari, iín añára honíkiyóre nodeháiyum. Añára nizoré nize maroiya boniyum. Añára nizoré nize maribólla tíaiyum. Añára zodi maribólla tíai nofaridde zodi óile, maroiya zodi nobonidde zodi óile, añára sobse gorifor mazé añára así de. Eçé añára zodi maroiya de moroiya zodi bonidde zodi óile, añárar endilla foicá ola ar honíkiya nái. Añárar loiyóre házaro dece añárar loiyóre bondutái goríbolla mesej goríbo. Yá añáráttu kessú no dehédde tolla, Añárar háliyat dehé tolla, añára loiyóre bondútai goitté dóra. Ó, ite de fáçaiya. Ítalla bondútai goillé ite de añáttu magibóu de falla. Eén hoiyóre bondútai goittó nosaá de báiyain. Toi yíanolla bóli hoóidde, añára zar zar matár dhemak loi, bát kaidde akkol loiyóre, e ziníc loiyóre añára nizoré nize maroiya de moroiya boni. Fottí ekzon aziya Aikka bóli, Keukto bóli, Mamra bóli, Fattirkilla bóli, Mondu Busidong bóli, honó hotá nái. Beggún báiye báiye miliyóre agottú foóila cúrut ziíne néki Mog Bormár dhula boór, ítararé mariyóre fúrai félo. Yar baade zaiyóre añárar ducmon ziín néki asé, e iínor furo. Tuáñra maroiya de moroiya bono. Maroiya de moroiya zetodin néki no boni, etodin foijjonto añárar lac social mediat uçát táibo. Ó, añára maroiya de moroiya bonilé ki añárar lac ki social mediat no uçíbo néki? Uçíbo. Uçíle yó añára onoralla bondútai goríbolla házaro zon añárar fise fise gúribo. Kiyólla? Aññí yó mari zani de tolla. Aññí yó moribólla toiyar óiyi de tolla. E yián bóli hoiyóre, itará de maroiya de moroiya. Itará loi bondútai goillé faida asé. Eén hoiyóre, añára loiyóre bondútai goríbolla, añárar bisar goríbolla, añárar bisar dóribolla, endilla házaro manúic rasta matiyai táibo. Tó añára onora ehón óite diloré bañdí félai, añára thiañ no sinilé, no sinilé no sinít fariyum de, bou no sinilé no sinít faijjum de. Iín bad diyóre óileyo, añáráttu hátiyar ki ziníc de, mara de mora ki ziníc de, añáráttu yián cíka foribó, yián sina foribó. Te étalla hoóidde báiyain, onorá talac gorí soó, maroiya de moroiya honnót boni fare de, honnót ma banar de, onorá talac gorí soó. Ze ziyót asó, aziya Aikka bóli, Keukto bóli, Mamra bóli, Mondu Busidong bóli, honó hotá nái, fottí ek zaga ma asé. Maroiya de moroiya bone de zaga. Onoráre icára gorí diyan. Onoráre icára gorí didde, fottí ekkán zagar mazé asé, onorá maroiya de moribólla, endilla toiyar óiyoré, zaga yían honnán de, manúic ín honnín de, hone banar de, honnót ma toiyari ódde, yiánoré tuáñra talac goró. Tuáñrar ollar duare duare asé. Onorár ollar duare duare asé, onorá talac goillé loot faiba. Mogor añára onorá yián kucíc nogorí de tolla bóli añára loot nofar. Mohór loot foiyaiyé, loot faiyé. Añára onorá kucíc nogorí de tolla bóli añára loot nofar, hamó gorí nofarir. Añára onorá fottí ekzone Allaye beggúnoré kucíc goríbolla toufik douk. Hári ek zagat aññí onoráre mesej didde. Hári ekkán zagar mazé ziyán hoóir, yián onorá tuailé loot faiba. Mara de mora ki ziníc de yián onorá Aikkafor bútor tuailé yó faiba, Keukto Mamrar bútore tuailé yó faiba. Hári ekkán zagar mazé, ókkol ekkán zagar mazé fottí muda muda onorálla entezar ói roiyé de, endilla báiyain bicí fori roiyé. Onoráre uñzi hoóiyoré, elani endilla hoóiyoré gorí nofaredde. Kiyólla? Añára onorár bútore cótor mazé 50 zon Mogor funda fuain, Mogor tabbe. E yíanolla bóli nofaredde. Onorá zodi ende sóiyi sóiyi ham goródde zodi óile, mora de mora, mara de mora zodi, yían zodi onorá zodi maniyoré loódde zodi óile, onorá tuailé loot faiba. Acá gorí de mor báiyain, añára onorá fottí ekzone mara loigói, mora noloi. Añára ude gair koumor fiça hái tákiyum. Añára gair koumor fiça hái tákiyum. Añára hone kessú no goijjum. Añára fil lagai di tákile óibo né? Añára ekkána mum mikká di, mum diye na. Mum dile añára basi fariyum falla. Añára ijjot faiyum falla. Añárattú yiánoré báfa foribó. Tóile añára zodi duniyar muúntu no, añárar bisar dóra, añárar fúañti, añárar loiyóre bondútai gorá, India manúic zodi milaité mone hoilé, añárattú yián sára honó ekkán ham nái. Acá gorí de fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé, añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.